E fiebre di Mundial a cuminsa y tur hende ta busca un caminda pa bay sinta y wak e weganan. Wel, e aña aki a bin un idea pa bin cu un lugar principal pa asina un y tur por aglomera y wak e weganan di nan preferencia. Esaki a bira Plaza Daniel Leo, cu awor a bira e temporada aki e Plaza Copa Mundial Aruba. Idea start for di hopi tempo, e idea cu manera nos ta bisa den Caribe bo no ta haya bo cu bo ta haya un lugar cu nos ta laga bo sinti mescos cu ta na Brasil y nos a bin cu un idea hopi grandi y hopi great mes unda cu nos a sinta deliberacionnan di kico nos ta bay haci, con nos ta bay trece tur cos dilanti, con nos ta bay haci pa e por ta un atraccion total no solamente pa nos di Aruba pero esnan cu ta tambe ta bin di afo cu ta bini nos turistanan por goza di dje. Y berdad berdad hopi contento manera bo por wak cu nos haci un set up unico y ya trabou di cu ayuda di tur hopi hende tambe y a sa a sa di duna un respuesta na e hendenan tambe cu ta puntrando kico nos tur ta bay haci, con nos ta bin cu den otro. Tin plannan cu hopi sorpresa na caminda cu sigur lo ta na agrado di simpatisantenan di tur ekipo. Ainda nos tin un surprise na caminda y mi nos ta pidi encarecidamente pa djabièrnè awo bin wak e surprise. Nos no ta bisa kiko ta djis bini y pa tur esnan tambe, esei mi ke laga sa tambe, pa tur esnan cu ta mirando ATV, nos ta invita bosonan bini pasobra e ta completamente gratis. Bin apoya bo team. Wel, ta contento cu grandi y chikito ta bishita e plaza cu cual ta recorda un y tur cu e plaza lo keda te cu 13 di juli cu ta e ultimo weka di Mundial caminda lo un lo tin naturalmente un celebracion masha grandi mes na final.